Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfauna venfa bima allamtana. Ramazan ayı devam ete, ibadet ayı devam ete. On soñ künler yaqlaşa. Bir hadiste, bu hadis Aişe tarafından, radıyallahu anha, anamızdan keldi, o ayta ki, Soñ ayı kelgen soñ, Ramazan ayınıñ soñ künü kelgen soñ, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz quşağını daa sıq bağlay edi, yani apaylarına yaqlaşmay edi. Ve ahya leyleh, ve gecesini, gecesini, gecesinde yuqlamay edi, yani devamlı namaz qıla edi, ibadet yapa edi. Ve ayqaza ehleh, ve ailesini turğaza, turğuza edi, teşviq ete edi onnen beraber ibadet yapmağa. Ve bilemiz ki, Ramazan ayında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca çoq-çoq ibadet yapmağa tırışa edi. Meselâ, eserlerde, hadislerde keçe ki, ilk evelâ Resulullah birinci on künlerde itikâfqa kire edi. İtikâf demek ayrı bir ibadettir. Yani camide bulunmaq, devamlı çıqmamaq camiden. Elbette ki, tek ihtiyac içün, abdest almaq içün ve felân tügel. Amma aşamağa, içmege camide qalmaq. Soñra Ramazan ayınıñ ortadaki on kününde itikâf ete edi ve soñra oña ilim, vahiy keldi ki, Qadir gecesi aqqında soñ kününde olğanında ve devamlı Medinede, devamlı ta ölümine qadar, vefatına qadar o, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itikâf Ramazan ayınıñ soñ künlerinde yapa edi. İtikâf eñ güzeli, eñ yahşısı orazanen birleştirir ve yapılır. Ve itikâfnıñ maqsatları bu dan çoq terin ibadette bulunmaq, Allahtan bir birlikte qalmaq, çoq çoqça dua etmek, çoqça namazlar qılmaq ve atta bile eserde kene de anamızdan Aişe, Hazreti Aişa tarafından kelgen bir hadis, rivayet, radıyallahu anha, aytıla ki, Ramazan ayı kelgen soñ men oña çadır yapa edim ve o saba namazını qıla edi, soñra camiñ içinde, baqıñız, çadır yapa edi, çadırğa kire edi ve anda itikâfta buluna edi. Allahu subhane tealâ Yar ve yardımcımız olsun. Elbette ki, belki siziñ şeeriñizde, mekânıñızda karantin devam ete, belki de çaremiz olmaz ve yapıp olamayıq bu itikâfnı. Amma kene de qayd etem, Ramazan ayı büyük bir imkândır ve ibadet ayıdır. Bu ayda ibadetlerniñ sevabları qat-qat yükselir, çoqlaşır. Meselâ, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrı bir hadiste buyura ki ve ayta ki, Ramazan ayında eda etilgen, qılınğan ümre acılıqqa müsavidir. Elbette ki, sevap tarafından. Yani insan Ramazan ayında ümre yapsa, sevap sanki acılıq yapqan kibi kele. Farz olğan acılıq ondan, elbette ki, tüşmey, amma büyük bir sevap qazana. Kene de, belki de, şimdilik karantin, pandemiya içün böyle imkânlarımız yoq, amma çoqça ibadet yapmağa, çoqça Quran oqumağa, namazlar qılmağa, teheccüd namazlarını qılmağa imkânımız er daim bar. Çünki bütün yer aslında masacid, yani Allahqa subhana taalâ ibadet yapqan mekânlardır. Allah subhana taalâ bizge bu aynı ibadet içerisinde keçirmege eñ güzel şekilde nasip eylesin. Ve salillâhu alâ nabiyina Muhammed ve alâ alihi ve sahbihi ecmain.